Kơkuh kơ gơyut kâo mơ̆ng Việt Nam, kâo ơi John, hăng kâo kiăng pơpha tiếp mơ̆ng tơlơi pơtô anăn ñu Rơma Phŭn kơ tơlơi dŏ kơjăp. Amăng dua tăp ta hrăm laih, tăp tal blung kâo giới thiệu tơlơi hrăm mơ̆ng săp hră anai, laih anŭn ta hrăm Ơi Adai yơh Ama ta. Tơlơi pơtô thêm anai dơ̆ng anăn ñu Yêsu djai kơ tơlơi soh kâo. Laih anŭn bơngăt jua dŏ tăm kâo. Laih anŭn trŭm hră yơh boh hiăp Ơi Adai. Laih anŭn dơ̆ng tơlơi khăp yơh tơlơi yôm hloh kơ abih tih. Hrup kâo laĭ laih, hrơi anai ta amra hrăm Yêsu djai kơ tơlơi soh kâo. Ƀơi ta hrăm tơlơi sĭt anai, anai yơh tơlơi yôm phŭn dưi djru ta amăng tơlơi dŏ kơjăp amăng tơlơi tơnap, ƀôdah tơlơi lông lang amăng tơlơi hơdip ta. Anai yơh tơlơi sĭt. Tơlơi sĭt djru ta hmâo tơlơi pơmĭn. Hăng tơlơi thâo pơmĭn djru ta dŏ kơjăp. Samơ̆ rơgao kơ tơlơi thâo pơmĭn, Yêsu yơh Pô sĭt. Ñu yơh sĭt Pô boh pơtâo ta. Jing tơlơi pơtô kơ tơlơi sĭt kơ Yêsu anai amra djru ta. Jing ta bắt đầu hrăm bĕ mơ̆ng blung tal sa pơanăn Yêsu djai kơ tơlơi soh ta. Tơlơi hrăm mơ̆ng đưm kơ tơlơi soh. Hrup hăng Ơi Adai yua tơlơi hrih pơjing kiăng pơdah tơlơi hơdip Ñu kơ ta. Ñu yua tơlơi thâo krăn ta kiăng pơdah ta čang kơ Pô dưi pơklaih ta. Hrup mơ̆n Satan yua tơlơi pơblang kơ tơlơi hrih pơjing phara kiăng kơ plư lŏn tơnah. Ñu pơtô kiăng pơkra tơlơi soh phara. Đa ñu plư hăng yua tơlơi đaŏ kiăng kơ ta mĭn tơlơi soh ta huăi hơget ôh. Laih anŭn ñu ngă kơ ta mĭn ta dưi hơdip tui hluai ta či kiăng. Yua dah ta ƀu dưi ôh pơkra mă tơlơi soh ta pô, tơlơi đaŏ arăng plư anai, arăng yua kiăng plư lŏn tơnah hăng kiăng mơnuih dŏ ngă hlŭn kơ tơlơi soh, jing jai ñu thâo pơkra tơlơi hơdip ñu, hơjăn ñu pô. Tơlơi gleh tơnap ta tự nhiên rai mơ̆ng sa čô mơnuih đah rơkơi, anăn ñu Adam. Ƀơi ñu ruah ƀu pơmăng Ơi Adai, tơlơi plih prŏng rơ̆ng hmâo amăng drah mơnuih mơnam ta hăng amăng lŏn tơnah. Tơlơi hơtăm truh kơ lŏn tơnah, truh pơ mơnuih mơnam. Adam hăng Êwa, tơlơi djai truh. Drơi jăn Adam hăng Êwa, bĕ ñu hơdip hlŏng lar, samơ̆ ñu hơdip jăng jai. Tơlơi pơplih anai pŏk amăng lu kơ tơlơi ruă kơtang hăng tơlơi ruă jăng jai. Tơlơi hơtăm pơkŏn ta ƀuh jing ruă tơkeng mơ̆ng Êwa hăng ia hŏ ƀơi blŏng mơta Adam ƀơi ñu mă bruă. Phŭn drơi hăng hrĕ drơi čă thêm amăng lŏn tơnah. Wơ̆t Adam amra mă bruă thêm mơ̆n. Bruă ngă anai jing tơlơi pơkơhmal kơ ñu, hăng kiăng ñu gun đah mơ̆ ñu lui hơdip ča čăt. Anai yơh tal blung Adam hăng Êwa hmâo tơlơi mlâo hăng gum hĭ ñu pô hăng hla kơyâo. Samơ̆ Ơi Adai djru mơ̆n ƀing gơñu hăng brơi klĭ hlô mơnơ̆ng kiăng klum drơi jăn ƀing gơñu. Hlô mơnơ̆ng anŭn amra djai yơh đah mơ̆ dưi pơkra sum ao kơ ƀing gơñu. Anai mơ̆n tal blung trŭm hră pơƀuh brơi kơ ta tơlơi čut gum ta dưi yua. Tơlơi mlâo ƀing gơñu anŭn jing pơhmutu kơ tơlơi tơdu rơun ƀing gơñu luč. Satan laĭ kơ Êwa, tơdah ñu ƀơ̆ng boh čroh mơ̆ng phŭn kơyâo thâo krăn tơlơi hiam hăng tơlơi sat, ñu dưi giŏng hrup Ơi Adai. Jing tơlơi laĭ anai sĭt mơ̆n samơ̆ hăm krah đôč. Sĭt yơh ƀing gơñu hrup Ơi Adai, samơ̆ Satan kiăng pleč ƀlŏr thêm, kiăng kơ ƀing gơ̆ mĭn Ơi Adai djă ƀơ̆ng glaĭ huĭ gơ̆ thâo tơlơi hiam mơ̆ng tơlơi sat. Jing ta ƀuh tơlơi plih prŏng truh mơ̆ng gơñu. Ƀing gơñu wơ̆t abih mơnuih tơbiă mơ̆ng gơñu giŏng ayăt hăng hơdip amăng tơlơi soh. Mơnuih mơnam čơlah mơ̆ng Ơi Adai, mơ̆ng Pô dưi brơi tơlơi hiam klă. Tơlơi ƀu tui ƀing gơñu jing tơlơi soh pơčơlah ƀing gơñu mơ̆ng Ơi Adai, Pô rơgoh hiam. Satan djă thâo laih tơlơi anai, yua anŭn yơh ñu kiăng hlŏng lar phă gơnam Ơi Adai khăp. Yua anŭn yơh Ơi Adai pơkiaŏ đuaĭ ƀing gơñu mơ̆ng đang anŭn, kiăng pơataih ƀing gơñu mơ̆ng phŭn kyâo brơi tơlơi thâo krăn. Ơi Adai kiăng pơčơlah hĭ ta mơ̆ng phŭn kyâo brơi thâo krăn, yua dah khă jua bơngăt ta hăng jua pơmĭn ta hơdip hlŏng lar, drơi jăn ta ƀu dưi ôh. Phŭn boh čroh bĕ mă ñu brơi ta dưi hơdip hlŏng lar, samơ̆ yua kơ tơlơi soh drơi jăn ta hơdip jơ̆ng djai đôč. Tơdah ta djai drơi jăn ta amra đĭ hơdip hlŏng lar, samơ̆ Ơi Adai kiăng mơnuih ƀuh drơi jăn jơ̆ng djai ta, kiăng kơđai ta, Ñu amra phat kơđi kơ tơlơi hơdip, jing ta čơkă bĕ tơlơi pơklaih Ñu. Ƀơi ơi Nôa, 800 thŭn, abih mơnuih hơdip sui biă, samơ̆ sapăn čô mơnuih đôč amăng lŏn tơnah anŭn ăh kơnah kơ tơlơi hơdip hlŏng lar hăng Ơi Adai. Jing Ơi Adai brơi ia lip lŏn tơnah hăng brơi tơlơi plih prŏng. Yua anŭn yơh tơlơi hơdip ta, ta anai ber đôč. Ta hơdip amăng 10% đôč, mơčra kơ tơlơi hơdip hlâo kơ ia lip lŏn tơnah. Mơnuih mơnam ƀu dưi hơdip sui, tơlơi ham ñu pơkơtang jai tơlơi gleh tơnap. Ƀơi mơnuih rai pơkra rơngan Babel, rơngan klông dưi đĭ truh pơ adai, Ơi Adai pơhual hĭ tơlơi puăi ƀing gơñu, jing bruă Ñu ngă kaih giŏng. Ră anai máy vi tính hmâo tơlơi dưi lu biă mă, ƀu hmâo lu ôh máy vi tính ƀu thâo. Hăng tơlơi dưi anŭn, ƀing ƀu tin kơ Ơi Adai kiăng quyền lực, abih gơnam ta blơi hăng gơnam ta sĭ, hăng ñu kiăng kơtư̆ juă mơnuih đaŏ. Yua kơ tơlơi soh hăng tơlơi čơlah mơ̆ng Ơi Adai, truh ta anai ta ƀuh lu mơnuih hơdip hrup hăng sang anŏ tal blung Kain hăng Abel. Bă kơ lŏn tơnah hmâo tơlơi pơblah, tơlơi pơdjai hăng tơlơi tơnap. Amăng lŏn tơnah, lu ƀing triết gia, ƀing khua chính trị gia, ƀing khoa học, hăng ƀing khua đaŏ tôn giáo kiăng pơkra tơlơi gleh glan, samơ̆ čơđơi tơlơi tơnap truh. Tơlơi hrăm dua, tơlơi hrăm mơ̆ng đưm kơ tơlơi pơyơr. Ơi Adai thâo laih hơget amra truh, ƀơi Ñu aka pơjing ôh mơnuih mơnam, hăng Ñu djă thâo laih hiư̆m Ñu amra pơklaih ƀing ta. Hră 1 Pêtrôs 1, črăn 18 truh pơ 20 laĭ: Ƀing gih thâo laih nua Ơi Adai yua kiăng song mă ƀing gih mơ̆ng tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀu tŭ yua kơ ơi adon ƀing gih pioh glaĭ, ƀu djơ̆ hăng mơnơ̆ng thâo răm rơngiă kar hăng prăk ƀôdah mah ôh, samơ̆ hăng drah yôm Yang Krist, kar hăng drah ană triu ƀu hmâo gru tơlơi soh sat, ƀu hmâo rơka rơkeng ôh. Ơi Adai hmâo pơkă pioh laih Ñu mơ̆ng hlâo kơ tơlơi hrih lŏn tơnah, samơ̆ pơrơđah laih amăng rơnŭk hnal tuč anai yua kơ ƀing gih. Tơlơi pơyơr Ñu djai amăng kơyâo bơrơkal kiăng pơala brơi kơ tơlơi soh ta. Ƀing mơnuih Hêbrơ yua chữ Kaporeth jing ý nghĩa gôm. Tơ anai yua kơ kơnŏp gôm hip kơnol pơgôp. Tơ anai kar kaĭ mơ̆n yua kơ tơlơi ngă Khua Yang prŏng hloh ngă amăng hrơi tơlơi pap brơi. Hrơi anŭn yơh Ñu yŏng drah rơmô pơyơr amăng lăm phŏng khăn păng, laih anŭn hơprah tơjuh wơ̆t ƀơi anăp Ơi Adai. Đah mơ̆ Ơi Adai dưi pơklaih tơlơi soh mơnuih mơnam. Hră Rôm 3, jơlan 23 truh pơ 25 laĭ: Yua kơ abih bang mơnuih leng kơ ngă soh laih, kơƀah hĭ tơlơi ư-ang Ơi Adai, laih anŭn gơñu hmâo tơlơi dưi yap tơpă, yua mơ̆ng tơlơi pap Ơi Adai brơi đôč đač kơ gơñu, yua mơ̆ng tơlơi soh mă amăng Krist Yêsu hmâo pơkra laih. Ơi Adai ruah laih Yêsu Krist, brơi Ñu jing mơnơ̆ng ngă yang song mă tơlơi soh hăng drah Ñu, brơi kơ hlơi pô mă tŭ hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi anai kiăng pơrơđah tơlơi tơpă Ơi Adai, yua kơ hăng tơlơi gir añ, Ñu lui hĭ, ƀu hmâo pơkơhmal ôh tơlơi soh arăng ngă hlâo kơ anŭn. Ƀơi Yêsu djai lơ̆m kơyâo bơrkal, Ñu ƀu hmâo djai hrup hăng mơnuih ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Tơlơi soh abih mơnuih djă hơdip hăng mơnuih aka ƀu tơkeng, pioh amăng drơi jan Yêsu, jing Ñu giŏng tơlơi soh kơ ƀing ta. Krist ƀu hmâo tơlơi soh ôh, samơ̆ Ơi Adai ngă brơi Ñu jing soh yua kơ ƀing ta, kiăng kơ amăng Ñu ƀing ta dưi hmâo tơlơi tơpă Ơi Adai. 2 Kôrintô 5 jơlan 21. Tơlơi sĭt pơhơgăm. Bruă pơhơgăm phŭn kơ tơlơi gleh glan hăng tơlơi pơkra kơ tơlơi gleh glan pơƀuh brơi amăng hră tal blung mơ̆ng trŭm hră Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi pơkra kơ tơlơi gleh glan pơƀuh brơi kơ ta hơgăm mơ̆ng yang sat. Yua dah yang sat ƀu dưi thâo hluh ôh, tơdah Ơi Adai ƀu pơdah brơi ôh. Hră Êphêsô 3, jơlan 9 truh pơ 11 čih: Laih anŭn ngă brơi abih bang mơnuih thâo hluh hơdră tơlơi yôm hơgŏm anŭn hmâo pơdŏp laih amăng lu rơnŭk amăng Ơi Adai. Pô hmâo hrih pơjing abih bang mơnơ̆ng, kiăng kơ mơ̆ng phung sang Ơi Adai ƀing khua yang wai lăng, laih anŭn ƀing hmâo tơlơi dưi djăp djang anih amăng adai, dưi thâo tơlơi kơhnâo Ơi Adai ƀu dưi pơkă ôh. Tui hăng tơlơi kơñăm hlŏng lar Ñu, Ñu hmâo pơgiŏng laih amăng Krist Yêsu Khua Yang ƀing ta. Yua kơ tơlơi sĭt kơ kơyâo bơrkal pơƀuh laih amăng hră tơlơi pơgop phrâo, ta dưi ƀuh Ơi Adai lĕ brơi sĭt kơ yang sat hơget Ñu prăp či ngă. Hră Čơđơ̆ng Phŭn 3 jơlan 15 čih: Kâo či ngă brơi ŏng hăng đah kơhmơi, kơnung djuai ŏng hăng kơnung djuai đah kơhmơi či pơkơdơ̆ng hăng tơdruă, ñu či juă akŏ ŏng, ŏng či čoh hĭ kơđôl ñu. Ƀơi kơyâo bơrkal anŭn, kơđôl tơkai Yêsu brŏm jŭ yơh, samơ̆ Ơi Adai brơi tơlơi thua kơ Satan, yua dah Satan plư Adam hăng Hêwa, ƀơi ñu kiăng ƀing gơ̆ ngă bruă sat hăng gơñu. Tơdah Satan thâo hluh hơdră tơlơi pơklaih Ơi Adai, ñu ƀu khŏm plư ôh mơnuih mơnam, yua dah ñu amra thâo kơ tơlơi pơklaih mơ̆ng Yêsu, ƀơi Yêsu djai amăng kơyâo bơrkal. 1 Kôrintô 2, jơlan 7 truh pơ 8 laĭ: Samơ̆ gơmơi pơtô tơlơi kơhnâo, tơlơi yôm hơgŏm, laih anŭn tơlơi Ơi Adai aka pơrơđah brơi ôh. Tơlơi kơhnâo anŭn, Ơi Adai hmâo pơkă pioh laih mơ̆ng hlâo kơ ƀing abih bang rơnŭk brơi tơlơi guh kơang kơ ƀing ta. Ƀu hmâo ôh sa čô amăng ƀing khua wai lăng amăng lŏn tơnah anai thâo tơlơi anŭn. Yua kơ tơdah gơñu thâo laih tơlơi anŭn, gơñu ƀu pơ̆ng hĭ ôh Khua Yang tơlơi guh kơang ƀơi kơyâo bơrkal. Hlâo kơ Yêsu djai, Ơi Adai brơi drah pơyơr jăng jai mơ̆ng ană triu tơno ƀu hmâo rơnăm rơka. Tơlơi pơyơr anai pơyơr hăng tơlơi đaŏ tơ Ană Ñu giŏng tơlơi pơyơr sĭt. Mơnuih tal blung Ơi Adai pơƀuh brơi kơ tơlơi pơyơr jăng jai, anăn ñu Abel. Abel brơi tơlơi pơyơr hăng drah hlô mơnơ̆ng, samơ̆ Kain pơyơr hăng añăm hla rơ̆k. Ơi Adai khăp kơ gơnam Abel pơyơr, samơ̆ hơngah hĭ gơnam Kain pơyơr. Tơ mơ̆ng đưm laih, Ơi Adai pơtăn brơi kơ ta tơlơi klă mơ̆ng nao sang jơnum, yua dah kơ tơlơi phiăn ƀu dưi pơkra tơlơi soh đom mơ̆ng plư hrup Adam hăng Hêwa ôh. Mơnuih đăt tal dua Ơi Adai pơjing anai yơh, ană bă Adam hăng Hêwa. Ơi Adai pơdah brơi tơlơi sĭt anai mơ̆ng ană gơñu, pô pơala tal blung, Abel. Yua anŭn mơ̆n, tơlơi kơhnâo Ơi Adai hmâo laĭ laih: Kâo či pơkiaŏ ƀing pô laĭ lui hlâo, laih anŭn ƀing khua ding kơna nao pơ gơñu. Đơđa amăng ƀing anŭn gơñu či pơdjai, laih anŭn ngă sat, anŭn yơh nua drah ƀing pô laĭ lui hlâo arăng hmâo pơdjai laih mơ̆ng phŭn hrih lŏn tơnah, či tuh ƀơi rơnŭk anai, čơdơ̆ng mơ̆ng drah Abel truh pơ drah Sakari, pô arăng hmâo pơdjai laih kơplah wah kơƀang ngă yang, laih anŭn anih rơgoh hiam. Sĭt yơh, kâo laĭ kơ ƀing gih, arăng či tuh drah anŭn kơ ƀing rơnŭk anai. Luk 11, jơlan 48 truh pơ 51. Sĭt yơh bruă ngă pô pơala, Abel lĕ pơthâo brơi kơ Kain, gơnam pơyơr hơget Ơi Adai dưi čơkă mă. Tơlơi pơyơr Kain pơƀuh brơi kơ ta, ñu pơyơr kiaŏ tui kơ tơlơi phiăn đôč. Ñu ƀu pơmăng ôh boh hiăp Ơi Adai pơdah brơi kơ adơi ñu. Hrup hăng lu mơnuih ngă bruă kiaŏ tui kơ tơlơi phiăn đôč, hrup mơ̆n pran jua Kain bă blai hăng tơlơi soh, laih anŭn ñu pơdjai adơi ñu. Hêbrơ 9, jơlan 22. Sĭt biă mă, tui kơ luật mơnuih dưi rơgoh yua mơ̆ng drah, jing ƀu hmâo tơlơi tuh drah, ƀu hmâo tơlơi pap brơi kơ tơlơi soh ôh. Kiăng ruai lăk lĕ dơ̆ng, ta dưi ƀuh mơ̆ng đưm laih kơ tơlơi hơdip mơnuih mơnam, Ơi Adai pơdah brơi hơdră pơklaih Ñu kơ mơnuih mơnam, ƀơi Ñu brơi tơlơi gôm kơ tơlơi soh, ƀôdah mơnơ̆ng ngă yang song mă tơlơi soh ƀing ta. Tal blung ơi Nôa ngă, ƀơi ñu tơbiă mơ̆ng song anŭn, ñu pơkra anih pơpŭ pơyơr hăng yua hlô mơnơ̆ng ngă gơnam pơpŭ pơyơr. Amăng anih hrơi yôm amăng tơlơi hơdip Abraham, ñu pơpŭ pơyơr ƀuăn kơ Ơi Adai hrup anŭn mơ̆n. Drah mơ̆ng triu ƀu hmâo rơnăm rơka yơh, ơi Môis yua mơ̆ng tal blung hrơi phet kơ Êjip, hăng laih anŭn pơƀuh brơi kơ gơñu ƀơi čư̆ Sinai. Tơlơi sĭt anai dưi pơƀuh brơi kơ ta mơ̆ng tơlơi pơhiăp sô mơ̆ng mơnuih Trung Quốc. Amăng tơlơi puăt ƀing gơñu, rup pơhmutu kơ čư̆ tơpă sĭt pơƀuh rup triu wĕ hăng ngŏ kơ čư̆ kâo. Gơnam ngă yang anŭn yua mơai yơh, samơ̆ ñu ƀu rơgoh ôh. Yua anŭn yơh rĭm thŭn mơnơ̆ng ngă yang amra pơyơr dơ̆ng, pơyơr dơ̆ng. Hră Hêbrơ 10 jơlan 1 laĭ: Yua kơ tơlơi juăt, kơnơ̆ng jing pô kơ khul tơlơi hiam či truh tơdơi đôč, ƀu djơ̆ jing rup sĭt kơ tơlơi mơnơ̆ng ôh. Anŭn yơh, ƀing mơnuih nao jĕ Ơi Adai ƀu dưi jing klah tum ôh, yua kơ khul mơnơ̆ng ngă yang hmâo pơyơr nanao rĭm thŭn. Mơta klâo, tơlơi pơyơr čuh rơgoh hiam. Yêsu brơi Ñu pô kiăng tơlơi pơyơr rơgoh hiam kơ tơlơi soh ƀing ta. Amăng hrơi pơkra tơlơi pap brơi, Khua Ngă Yang prŏng hloh mŭt amăng lăm anih rơgoh hiam hloh, hăng hơprah drah hlô mơnơ̆ng pơyơr anŭn tơjuh wơ̆t. Amăng trŭm hră, sŏ tơjuh jing pơhmutu kơ tơlơi rơgoh hiam. Hră Lêwi 16 jơlan 14 laĭ: Arôn mă sat đôč drah rơmô anŭn, yua čơđeng tơngan, hơprah tơjuh wơ̆t pơgah ngŏ kơ kơnăp tơlơi pap, kiăng laĭ gah anăp kơ kơnăp tơlơi pap. Ñu yua čơđeng tơngan hăng hơprah tơjuh wơ̆t. Samơ̆ tui ta djah lĕ laih, Ơi Adai čơkă mă tơlơi pơyơr anai, hmutu kơ tơlơi pơyơr sĭt mơ̆ng Ană Ñu, Yêsu. Hêbrơ 10 jơlan 4 laĭ: Yua kơ drah khul rơmô tơno, laih anŭn bơbe tơno, ƀu dưi mă lui tơlơi soh ôh. Yêsu tuh drah Ñu tơjuh wơ̆t. Samơ̆ rup pơhmutu anai jing sĭt rup Yêsu pơyơr Ñu pô, yua dah Ñu tuh drah phara lu wơ̆t amăng tơjuh tal. Tal sa amăng đang Getsemani ƀơi Ñu tui hơdră Ama Ñu hăng iâu laĭ: Ơ Ama Kâo, tơdah dưi, mă pơđuaĭ hĭ bĕ kơčŏk anai mơ̆ng Kâo. Ƀu djơ̆ tui hăng Kâo kiăng ôh, samơ̆ tui hăng Ih kiăng. Mathiơ 26, 39. Amăng mông anŭn, Yêsu ƀlĕ ia hŏ tơ drah rô. Mơ̆ng anŭn yơh tal blung Ñu tuh drah Ñu kơ ta. Tañ tam giŏng arăng čăp Ñu, hăng giŏng lu wơ̆t dơ̆ng, ƀing tơhan Pharisai hăng ƀing tơhan Rôma taih Ñu, tơ Ñu ƀlĕ drah. Khă trŭm hră tơlơi pơgop phrâo ƀu čih ôh kơ arăng puč blâo kang Yêsu tơ gơ̆ drah. Samơ̆ ta thâo, trŭm hră Êsai 50 jơlan 6 laĭ: Kâo hmâo wih rŏng Kâo brơi kơ pô taih Kâo, laih anŭn brơi meng Kâo kơ ƀing puč blâo kang Kâo. Kâo ƀu gôm ôh ƀô̆ mơta tơdang arăng mưč mač, laih anŭn kơčuh ia bah ƀơi ƀô̆ mơta kâo. Anai yơh jing tal klâo ñu tuh drah kơ ta. Tal pă lĕ, arăng kă Yêsu ƀơi tơpŏng kyâo, laih anŭn taih ñu hăng gai hnuăt. Hrĕ kơpal mơ̆ng gai hnuăt anŭn hmâo pơsơi akă gah klon hrĕ anŭn. Arăng yua taih Yêsu hăng kăt klĭ ñu. Tơhan Rôma juăt taih 39 wơ̆t, đa pơdjai mơnuih mơtam. Tal rơma, ƀing tơhan truă hrĕ đuan pơtao, pơkra mơ̆ng rơ̆k drơi amăng akŏ ñu, kiăng kơ mưč ñu. Hrĕ đuan pơtao anŭn klŏ klĭ akŏ Yêsu hăng kơ̆ ƀlĕ drah. Tal năm, tơhan pŏng Yêsu amăng kyâo bơrkal. Arăng yua pơsơi kơđĭn pŏng tơkai tơngan ñu, tơ pơsơi kơđĭn mŭt amăng lăm klĭ hăng tơbiă gah rơngiao klĭ. Hăng đŭt nuih tal tơjuh, giŏng ñu djai laih ƀơi kyâo bơrkal anŭn, sa tơhan klŏ kơiăng ñu, hăng klŏ ñu hăng gai pơsơi tơ ia hăng drah phu tơbiă rai. Jing tui anŭn yơh, tơlơi pơyơr rơgoh hiam mơ̆ng drah Yêsu pơgiŏng brơi hơdră hiam kơ ta. Tơlơi pơƀuh pơdah mơ̆ng khăn pŏn drơi jan Yêsu. Kâo tin Ơi Adai pioh lui khăn pŏn drơi jan Yêsu, kiăng pơƀuh pơdah kiến thức Yêsu djai tơnap tap. Khăn anai ƀing khoa học pơanăn The Shroud of Turin, ý nghĩa khăn mơ̆ng Turin, ƀôdah khăn rơgoh. Turin lĕ jing anih ƀing mơnuih đaŏ hăng ƀing khoa học hrăm kiăng thâo sĭt hơget khăn anai. Ƀu hmâo hlơi ôh dưi pơblang hiư̆m rup Yêsu djai bă blai hăng tơlơi tơnap tap dưi pơƀuh ƀlĭt nao amăng khăn pŏn drơi jan ñu hrup hăng apui ƀơ̆ng klăp nao rup ñu amăng khăn anŭn. Laih anŭn ƀing khul jơnum Công giáo tin mơ̆n khăn anai yơh jing sĭt khăn arăng pŏn drơi jan Yêsu, ƀơi ñu djai hăng arăng dưm drơi jan ñu amăng lăm par pơsat amăng boh pơtâo. Khă ƀing ƀu tin pơrơjah kơ tơlơi anai, ƀu hmâo hlơi ôh dưi pơblang hiư̆m rup Yêsu djai bă blai hăng tơlơi tơnap tap dưi pơƀuh ƀlĭt nao amăng khăn pŏn drơi jan ñu hrup hăng apui ƀơ̆ng klăp nao rup ñu amăng khăn anŭn. Jing sa tơlơi pơblang anai đôč ta pơmĭn yơh. Jing sa tơlơi dưi mơ̆ng Pô Bơngăt Jua Ơi Adai yơh dưi pơkra rup Yêsu amăng khăn anŭn, ƀơi Yêsu hơdip glaĭ hăng apui yang črang ñu. Arăng ƀuh amăng rơka lơ̆m akŏ ñu, yua dah kơ drơi klâo. Ƀing hrăm hmâo ƀuh kơtăk drah mơnuih amăng khăn anai pơƀuh mơta ñu brah mơ̆ng arăng taih ñu. Čă kơ nam taih bă hăng drah amăng abih drơi jan ñu. Laih anŭn hơi arăng ƀuh amăng pơsơi kơđĭn lơ̆m tơkai tơngan ñu. Hăng rơka bă hăng drah amăng kơiăng ñu. Kâo hmâo hmư̆ kâo pô tơlơi pơtô anai mơ̆ng bác sĩ Thomas F. D. Mulhalla. Ñu yơh sa čô mơnuih vật lý hạt nhân, jing sa čô mơnuih rơgơi, pô hrăm kỹ hăng kiểm tra khăn pŏn anai hrŏm hăng lu ƀing khoa học mơ̆ng thŭn 1980. Tơlơi dưi mơ̆ng drah tuh brơi kơ ta. Ta thâo Yêsu yơh pơyơr drơi jan ñu, đah mơ̆ dưi pơklaih ta mơ̆ng tơlơi soh. Samơ̆ khă anai yôm biă mă kơ ta, drah ñu tuh brơi kơ ta hmâo tơlơi yôm hloh. Tơlơi pơyơr rơgoh hiam, drah Yêsu dưi djru ta amăng tơjuh mơta. Ơi Derek Prince laĭ, tơdah ta kiăng thâo hơget tơlơi yôm anai, ta dưi thâo hmâo ta đŏk trŭm hră đŭt nuih. Hră Tơlơi Pơrơđah 12, jơlan 11 laĭ: Ƀing gơñu hmâo tui hĭ laih hăng Ñu yua mơ̆ng drah Ană Triu. Laih anŭn yua mơ̆ng boh pơhiăp ƀing gơñu ngă gơ̆ng lan. Ƀing gơñu ƀu hơơi ôh kơ tơlơi hơdip ñu tơl djai. Glông mơ̆ng trŭm hră anai pơƀuh kơ ta dua tơlơi ngă ta dưi ngă, tơdah ta kiăng thâo hlŏng lar hơget ý nghĩa drah Yêsu tuh brơi kơ ta. Tơlơi ngă anai kiaŏ tui kơ ta, yua dah Ama Adai ta brơi laih kơ ta tơlơi dưi ruah. Ta yua tơlơi ruah anai kiăng đồng ý hăng Ơi Adai, laih anŭn ta dưi tŏ kă tơlơi sĭt Ñu amăng tơlơi hơdip ta. Tal blung ta pơhiăp bĕ kơ hơdôm boh pơhiăp hơdơr bơni, jing ta ruai bĕ kơ hơdôm Ơi Adai pơplih tơlơi hơdip ta. Ta hmâo tơlơi dưi prŏng hăng dưi klaih mơ̆ng Satan, ƀơi ta pơhiăp ƀôdah ruai kơ tơlơi boh hiăp Ơi Adai laĭ kơ drah Yêsu ngă brơi kơ ta. Anai hơkơnar mơ̆n kơ tơlơi pơtô kơ ƀing ană Israel amăng hrơi phet, đah mơ̆ ƀing gơñu amra pik drah ană triu hăng dưm than hisôp tĭm dar bah amăng sang gơñu. Tơlơi hơdip ta hăng tơlơi pơhiăp ta ba ta jĕ hăng Ơi Adai, hăng Ñu brơi tơlơi pơpha djru kơ ta. Tal dua, ta kiăng thâo hluh drah Yêsu tuh brơi kơ ta. Ta brơi bĕ abih tơlơi hơdip ta kơ Ñu, ƀôdah lui khăp lu đơi kơ tơlơi hơdip ta amăng lŏn tơnah anai. Ta amra ruai thêm kơ bruă anai tơ̆ ta hrăm hlơi ta amăng Yêsu. Jing trŭm hră laĭ hmâo tơjuh mơta drah Yêsu pơpha djru ta. Tơlơi song pơklaih yơh tơlơi pơpha djru tal blung mơ̆ng drah Yêsu. Chữ song pơklaih ý nghĩa blơi glaĭ. Tơlơi soh ta dưm ta amăng tơngan yang sat. Samơ̆ drah Yêsu djru blơi glaĭ ta. Hrup hăng pô sĭ mdrô yua abih gơnam ñu hmâo kiăng blơi mah boh pơtâo ajung nua pơmă. Tă anai ta giŏng sang anŏ Yêsu. 1 Pêtrôs 1, jơlan 18 truh pơ jơlan 19. Ƀing gih thâo laih nua Ơi Adai yua kiăng song mă ƀing gih mơ̆ng tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀu tŭ yua ơi adon ƀing gih pioh glaĭ, ƀu djơ̆ hăng mơnơ̆ng thâo răm, rơngiă kar hăng prăk ƀôdah mah ôh, samơ̆ hăng drah yôm Yang Krist, kar hăng drah ană triu ƀu hmâo gru tơlơi soh sat, ƀu hmâo rơka rơkeng ôh. Ta pơhiăp ruai bĕ kơ tơlơi song pơklaih anai. Tơlơi Adoh Đăp 107, jơlan 2 laĭ: Ƀing mơnuih Yêhôwa hmâo pơklaih laih mơ̆ng tơngan ƀing ayăt, brơi laĭ bĕ tui anŭn. Tal sa, tơlơi pơhaih. Rơkâo kơ ta laĭ tui bĕ tơlơi pơhaih anai hrup hăng ơi Derek Prince laĭ: Hăng drah Yêsu, kâo klaih laih mơ̆ng tơngan yang sat. Anŭn yơh tơlơi pơhaih kơ tơlơi song pơklaih mă. Anai ta ruai bĕ kơ tơlơi rao rơtuh. Tơlơi rao rơtuh hĭ tơlơi krĭ kreng. Drah Yêsu rao hĭ tơlơi soh krĭ kreng ta. Ƀơi Đawit pơhaih tơlơi soh gơñu mơ̆ng hră Tơlơi Adoh Đăp 51. Anai ñu pơƀuh brơi kơ ta rup drah Yêsu pơyơr pik tơm dar bah amăng hăng than hisôp. Tơlơi Adoh Đăp 51, jơlan 7 laĭ: Mă bĕ than hisôp kiăng pơrơgoh tơlơi soh kâo, tui anŭn kâo jing rơgoh yơh. Rơkâo Ih rao hĭ kâo, tui anŭn kâo či jing kŏ hloh kơ kơpaih yơh. Jing ñu kiăng yơh ta rơbat amăng tơlơi kơhma̱l, ƀôdah rơbat amăng apui bơngač, đah mơ̆ ta dưi hmâo tơlơi pơpha djru mơ̆ng ñu. Ta đuaĭ bĕ mơ̆ng tơlơi apui kơnăm, hăng kiaŏ tui bĕ apui bơngač. 1 Yôhan 1, jơlan 7. Samơ̆ tơdah ƀing ta rơbat amăng tơlơi bơngač, kar hăng Ñu dŏ amăng tơlơi bơngač, anŭn yơh ƀing ta hmâo tơlơi lir pơgop tơdruă, laih anŭn drah Yêsu, Ană Ñu, pơrơgoh hĭ ƀing ta mơ̆ng abih bang tơlơi soh. Tơlơi pơhaih dua. Ta laĭ bĕ tui anai, ƀơi kâo rơbat amăng apui rơđah, drah Yêsu rao hĭ kâo, tă anai hăng mơai mơai mơ̆ng tơlơi soh. Anai ta ruai bĕ kơ tơlơi djơ̆ găl. Tơlơi djơ̆ găl yơh tơlơi pơpha djru tal klâo, tơbiă mơ̆ng drah Yêsu tuh. Chữ djơ̆ găl ý nghĩa kiăng ngă djơ̆ tơpă sĭt. Tơdah ih nao ra tòa kơ pơdjai mơnuih hăng tòa án laĭ ih ƀu soh ôh, jing anai yơh tơlơi hmutu kơ chữ djơ̆ găl. Rôm 5 jơlan 8 laĭ: Ƀing ta hmâo tơlơi yap tơpă laih hăng drah Ñu, laih anŭn yua kơ Ñu mơ̆n ƀing ta či klaih mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil. Samơ̆ tơdah ta kiăng thâo kỹ ý nghĩa từ anai, ta hơdơr bĕ hrup hăng kâo ƀu soh. Yua dah ta hmâo tŏ kă mă laih tơlơi djơ̆ tơpă sĭt mơ̆ng Yêsu Krist, Pô ƀu hmâo tơlơi soh. Hră Êsai 61 jơlan 10 laĭ: Ñu buh brơi kơ kâo ao tơlơi pơklaih, bak ƀơi kâo ao phyung tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Anai pơhơdơr kơ ta, Ơi Adai brơi Adam hăng Êwa buh sum ao pơkra hăng klĭ hlô mơnơ̆ng, đôč hĭ hăng gơnam buh hla kyâo, yua dah kơ tơlơi soh ƀing gơñu. Tơlơi Satan kiăng pơrơjah hăng ta, ƀu hmâo tơlơi yôm ƀôdah tơlơi dưi tah, yua dah khă ta hmâo tơlơi soh tŏ mơ̆n, Ơi Adai buh brơi laih kơ ta hăng ao phyung tơlơi tơpă. Tơlơi pơhaih klâo. Ta laĭ bĕ, hăng drah Yêsu, kâo hmâo tơlơi djơ̆ găl, ƀu hmâo tơlơi soh, kâo ƀu soh tah, Ñu ngă kâo tơpă laih, kâo hmâo tơlơi djơ̆ tơpă, hrup hăng kâo aka ƀu soh ôh. Anai dơ̆ng tơlơi rơgoh hiam. Tơlơi rơgoh hiam jing tal pă drah Yêsu pơpha djru ta. Bơngăt Krist yơh djru ta thâo krăn ta hmâo laih tơlơi djơ̆ găl hăng Ơi Adai. Chữ anai ý nghĩa kiăng pơrơgoh ƀôdah kiăng pơataih mơ̆ng. Hêbrơ 13 jơlan 12. Yua kơ anŭn, Khua Yang Yêsu tŭ laih tơlơi tơnap gah rơngiao amăng jang plei, kiăng pơrơgoh ƀing ană plei pla hăng drah Ñu pô. Ñu pơataih ta amăng dua mơta. Ñu pơataih ta mơ̆ng tơlơi soh hăng pơataih ta kiăng kơ ta rơgoh hiam gah anăp Ơi Adai. Khă Ñu yơh mă bruă kiăng djru ta, samơ̆ đa Ñu phak pơkra ta, kiăng kơ ta hơdip amăng tơlơi rơgoh hiam. Črăn đŏk anai pơhmutu kơ Ơi Adai phak pơkra ta hrup amĭ ama ta. Hêbrơ 12 jơlan 10. Yua kơ Ama gah asar đeh phak pơkra ƀing ta hơnơ̆ng ƀiă hrơi đôč, tui hăng tơlơi gơñu pơmĭn jing hiam. Samơ̆ Ơi Adai phak pơkra kơ ƀing jing yua kơ tơlơi tŭ yua brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo hrŏm hơbĭt amăng tơlơi rơgoh hiam Ñu. Tơlơi pơhaih pă, ta laĭ bĕ, hăng drah Yêsu, kâo hmâo tơlơi rơgoh hiam, ataih mơ̆ng tơlơi soh, pioh lui kơ Ơi Adai, ngă pơrơgoh hiam hăng tơlơi rơgoh hiam Ơi Adai. Tơlơi hơdip jing tơlơi pơpha djru tal rơma mơ̆ng drah Yêsu. Tơlơi hơdip Ơi Adai rai dŏ tơm ta yua kơ drah Yêsu tuh brơi kơ ta. Hră Lêwi 17 jơlan 11. Yua kơ tơlơi hơdip kơ drơi jan hơdip dŏ amăng drah, laih anŭn Kâo hmâo pha brơi drah kơ ƀing gih prah ƀơi kơƀang ngă yang, kiăng ngă yang song mă tơlơi soh bơngăt ƀing gih. Yua kơ drah jing tơlơi hơdip, anŭn yơh ñu dưi song mă. Ơi Derek Prince laĭ hrup anai: Sa thŏt drah Yêsu hmâo tơlơi prŏng yôm hloh kơ abih dêh čar Satan, yua dah drah Yêsu yơh hlŏng lar. Ƀu hmâo hlơi ôh pơkra ñu. Tơlơi hơdip Ơi Adai ƀu hmâo pô pơkra ôh. Tơlơi hơdip Ñu djă hmâo laih hlâo kơ gơnam aka ƀu pơjing. Ƀơi ta ƀơ̆ng tơpŭng hăng mơñum drơi drah Yêsu kiăng hơdơr glaĭ hơget Yêsu ngă brơi kơ ta. Ta čơkă mă tơlơi hơdip mơ̆ng drah Yêsu. Yôhan 6:53 truh pơ 57 laĭ: Yêsu laĭ kơ gơñu: Kâo laĭ kơ ƀing gih sĭt biă mă, tơdah ƀing gih ƀu ƀơ̆ng ôh asar Ană Mơnuih hăng mơñum drah Ñu, ƀing gih ƀu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar amăng ƀing gih ôh. Hlơi pô ƀơ̆ng asar hăng mơñum drah Kâo hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Laih anŭn Kâo či pơhơdip glaĭ ñu ƀơi hrơi đŭt tơdơi. Yua kơ asar Kâo jing mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă sĭt, laih anŭn drah Kâo jing mơnơ̆ng mơñum sĭt. Hlơi pô ƀơ̆ng asar Kâo hăng mơñum drah Kâo, ñu anŭn dŏ amăng Kâo, laih anŭn Kâo dŏ amăng ñu. Kar hăng Ama pô hơdip hmâo pơkiaŏ rai Kâo, laih anŭn Kâo hơdip yua kơ Ama, ăt kar hăng anŭn mơ̆n, hlơi pô ƀơ̆ng asar Kâo, ñu či hơdip yua mơ̆ng Kâo. Ƀơi ta ƀơ̆ng drơi drah Yêsu hăng tơlơi đaŏ, Ơi Adai brơi tơlơi hơdip amăng lăm ta, jing ta thâo krăn Ñu djai kơ ta, tơ Ñu rai glaĭ dơ̆ng. Tơlơi pơhaih tal rơma. Rơkâo kơ ta laĭ: Ơ Khua Yêsu, ƀơi kâo čơkă mă drah Ih, kâo čơkă tơlơi hơdip mơ̆ng Ih, Ơi Adai rơngai hơdip hlŏng lar, ƀu thâo đŭt. Tơlơi pơpha djru anai dơ̆ng, tơlơi iâu laĭ. Tơlơi iâu laĭ yơh tơlơi pơpha djru tal năm mơ̆ng drah Yêsu. Drah Yêsu pơhiăp pơala brơi kơ ta gah anăp Ơi Adai. Hră Hêbrơ 12, jơlan 22 truh pơ 24. Samơ̆ ƀing gih hmâo nao jĕ laih pơ čư̆ Siôn, laih anŭn jĕ plơi prŏng Ơi Adai pô hơdip, jing Yêrusalem pơ adai, jĕ klăk klai ling jang hlak pơtum pơƀut mơak mơai, jĕ phung sang Ơi Adai kơ ƀing ană kơčua hmâo anăn čih laih amăng khul tal adai. Ƀing gih nao jĕ Ơi Adai, jing Khua phat kơđi kơ abih bang mơnuih, jĕ bơngăt ƀing mơnuih tơpă tum klă laih, jĕ Khua Yang Yêsu, jing Pô dŏ kơplah kơ kơnol pơgôp phrâo, kiăng laĭ jĕ drah hmâo prah laih, jing drah pơhiăp hiam hloh kơ drah Abel. Abih gơnam ta phrâo đŏk anai, jing tơlơi yôm kơ ta tă anai. Gơnam đut nuih ta ƀuh drah Yêsu ngă brơi kơ ta, jing Ñu djru pơgôp ta hăng Ơi Adai, hăng rơkâo tơlơi pap brơi kơ ta. Amăng mông tơlơi tơnap, ta iâu ƀu hmâo pran iâu laĭ. Drah Yêsu djru pơala ta hăng tơlơi iâu laĭ, đah mơ̆ ta dưi mŭt gah anăp bơngăt yang Ama Adai. Tơlơi pơhaih năm. Brơi ta laĭ: Bơni kơ Ih Khua, yua dah khă kâo ƀu dưi iâu laĭ, drah Yêsu pơala djru iâu laĭ brơi kơ kâo mơ̆ng adai glông. Tơlơi mŭt jĕ Ñu jing tal tơjuh kơ tơlơi pơpha djru mơ̆ng drah Yêsu. Ñu mơi ta kiăng hmâo tơlơi khĭn dưi mŭt amăng anih bơngăt Ñu dŏ. Tui anŭn, ơ adơi ayŏng, ƀing ta hmâo tơlơi khĭn dưi mŭt amăng anih rơgoh hiam hloh yua mơ̆ng drah Yêsu. Mơ̆ng jơlan phrâo laih anŭn hơdip, Ñu hmâo pŏk brơi laih kơ ƀing ta găn nao khăn păng, kiăng laĭ găn drơi jan Ñu. Laih anŭn yua kơ ƀing ta hmâo sa čô khua ngă yang prŏng wai lăng sang Ơi Adai. Brơi ƀing ta nao jĕ Ơi Adai hăng pran jua tơpă sĭt, laih anŭn hăng tơlơi đaŏ kơjăp. Pran jua hmâo pơrơgoh laih mơ̆ng pran jua soh sat. Drơi jan rao laih hăng ia rơgoh. Brơi ƀing ta djă pioh kơjăp bĕ tơlơi pơhaih kơ tơlơi ƀing ta čang rơmang ƀu pơpư̆ pơgơi. Yua kơ Pô hmâo ƀuăn laih hăng ƀing ta jing hơnơ̆ng ten. Pơ Lêwi, khua ngă yang prŏng mŭt amăng anih rơgoh hiam sa wơ̆t rĭm thŭn. Ñu djă hrĕ gôm mơñang apui ƀơ̆ng, pơbă hăng ia ƀâo hiam amăng anih rơgoh hiam, kiăng pơpŭ bơni kơ Ơi Adai. Ñu djă ba tŏm drah pơyơr hăng hơprah tơjuh wơ̆t kơplah khăn păng hăng kơnăp tơlơi pap. Laih anŭn pik tơm der agiăng gah iâu kơnăp tơlơi pap. Ta hmâo tơlơi dưi mŭt gah anăp bơngăt Ơi Adai mơ̆n, hmâo ta pơpŭ bơni hăng drah Yêsu, yua dah Ñu tuh brơi kơ ta tơjuh wơ̆t kiăng pơpha lu tơlơi djru kơ ta. Ñu djru ta amăng tơlơi song pơklaih, tơlơi rao rơtuh, tơlơi djơ̆ găl, tơlơi rơgoh hiam, tơlơi hơdip, tơlơi iâu laĭ, hăng tơlơi dưi mŭt dŏ jĕ hăng Ñu. Hơdrôm hră kơđai ta kiăng djă ƀơ̆ng kơjăp kơ tơlơi pơhaih pơplih ta kiăng lui đing đaŏ. Sĭt yơh ta amra ƀuh tơlơi tơnap amăng tơlơi đaŏ ta. Anai yơh yôm biă ta yua tơlơi pơhaih pơplih ta hăng ta mŭt dŏ jĕ Ơi Adai brơi Ñu djru ta. Tơlơi pơhaih tal tơjuh. Ta laĭ bĕ: Bơni kơ Ih Ama, yua dah mơ̆ng drah Yêsu tuh brơi, kâo dưi mŭt dŏ jĕ bơngăt Ih, gah anăp bơngăt Ama Adai prŏng prin, anih rơgoh prŏng hloh kơ abih adai glông. Mơta pă, hlơi ta amăng Krist. Rôm 6 jơlan 3 truh pơ 4. Laĭ: Ƀing gih ƀu thâo ôh hă, kơ abih bang ƀing ta hmâo tŭ laih ƀaptem amăng Yêsu Krist, jing tơlơi ƀing ta hmâo tŭ laih ƀaptem amăng tơlơi djai Ñu. Tui anŭn, hăng tơlơi ƀaptem Ơi Adai, hmâo dơr laih ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng Ñu amăng tơlơi djai Ñu. Kiăng kơ kar hăng Krist hmâo hơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai hăng tơlơi ang yang Ama, kar kaĭ mơ̆n ƀing ta dưi hơdip amăng tơlơi hơdip phrâo. Ơi Adai ƀu djơ̆ sa pơjing ta hrup hăng rup Ñu ôh, samơ̆ Ñu iâu kiăng ta kiaŏ tui krung juă Ñu. Pơpă krung rơbat Ñu ba nao ta? Hră Galati 2 jơlan 20 laĭ: Arăng pŏng laih kâo ƀơi kyâo bơrơkal hrŏm hơbĭt hăng Yang Krist. Tui anŭn kâo hơdip, ƀu djơ̆ kâo pô dŏ hơdip dơ̆ng ôh, samơ̆ Yang Krist dŏ hơdip amăng kâo. Laih anŭn tơlơi kâo dŏ hơdip amăng asar đeh ră anai, jing kâo dŏ hơdip hăng tơlơi đaŏ amăng Ană Ơi Adai, Pô hmâo khăp laih kơ kâo, laih anŭn hmâo jao laih Ñu pô yua kơ kâo. Krung rơbat Yêsu ba nao kâo pơ kyâo bơrơkal. Ta ƀu dưi ngă djơ̆ găl ta pô ôh, hăng ƀu dưi ngă tơlơi djơ̆ tơpă ta pô ôh. Hră Êsai 64 jơlan 6 laĭ: Abih bang ƀing gơmơi leng kơ jing hĭ laih kar hăng mơnơ̆ng krĭ hơƀak. Abih bang bruă tơlơi tơpă ƀing gơmơi ngă jing kar hăng pơnăl krĭ krañ. Abih bang ƀing gơmơi leng kơ krô hĭ kar hăng hla kơyâo, laih anŭn tơlơi soh sat ƀing gơmơi jing kar hăng angin pơđung đuaĭ hĭ ƀing gơmơi. Rơđah rơđông yơh, Ơi Adai mơi ta kiăng čơkă mă tơlơi hơdip hlŏng lar, yua kơ Ñu pơpha brơi laih Ană Ñu kơ ta. Yôhan 3 jơlan 16. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ lŏn tơnah, tơl Ñu brơi Ană Ñu hmâo kơnơ̆ng sa čô, kiăng kơ hlơi pô đaŏ kơ Ană anŭn, ñu ƀu răm rơngiă hĭ ôh, samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Pơrơđah 22 jơlan 17. Yang Bơngăt Hiam laih anŭn dra pơkŏ hrŏm hơbĭt laĭ: Rai bĕ. Laih anŭn brơi abih bang hlơi pô hmư̆ laĭ: Rai bĕ. Hlơi pô mơhao, brơi ñu rai bĕ. Hlơi pô kiăng, brơi ñu mă tŭ bĕ đôč đač ia tơlơi hơdip. Anai yơh tơlơi klaih ta ƀuh hleng hlang. Anai tơlơi pơyơr prŏng prin brơi kơ ta. Hăng tơlơi brơi mơ̆ng tơlơi pơyơr anai brơi soh đôč kơ ta. Samơ̆ tơlơi brơi pơyơr soh anai yơh hmâo nua kơ abih tih. Yêsu brơi laih tơlơi khăp kơ ta, hăng ta ruah brơi tơlơi pơyơr kơ Ñu. Hăng tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng tơlơi hơdip ta, ta ruah kla kơ nua anai, hrup hăng Ơi Adai rŏng kla kơ nua kiăng pơklaih ta. Jing ta djai hrŏm Krist yơh. Hêbrơ 10 jơlan 16 truh 17 laĭ: Khua Yang laĭ: Anai jing kơnol pơgop Kâo či pơjing hăng gơñu. Tơdơi kơ khul hrơi anŭn, Kâo či dưm tơlơi juăt Kâo amăng pran jua gơñu. Laih anŭn Kâo či čih tơlơi juăt anŭn amăng tơlơi pơmĭn ñu. Ñu laĭ dơ̆ng: Kâo ƀu či hơdơr dơ̆ng ôh kơ tơlơi soh laih anŭn tơlơi sat ƀai gơñu. Abraham pơhmutu kơ tơlơi djai kơ ta pô. Tơlơi pơhmutu kơ tơlơi brơi pơyơr hăng hiư̆m ta dưi kiaŏ tui Yêsu, pơƀuh brơi kơ ta amăng tơlơi hơdip Abraham. Abraham ƀu djơ̆ mơnuih rơgoh ôh. Dua wơ̆t amăng tơlơi hơdip gơñu, ñu ƀlŏr hăng hơngah hăng Sara, bơnai ñu, đah mơ̆ ñu dưi pơgang ñu pô. Samơ̆ ƀơi Ơi Adai tơña kiăng ñu pơyơr ană ñu pô, ñu tui biă mơ̆n. Rơnŭk ñu ngă anai, hrup hăng Ơi Adai pơyơr ană ñu pô kơ ta. Ơi Adai pơđar Abraham lui pơdjai ană gơñu, yua dah ñu ƀuh Abraham tui ñu. Anai yua kơ ñu kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Hơkơnar mơ̆n, Yêsu nao pơ kơyâo bơrơkal yua dah ñu kơnang kơ Ơi Adai. Ană đah rơkơi Abraham hơdip yua dah ană đah rơkơi Ơi Adai djai. Samơ̆ Abraham pơƀuh kơ ta ñu djai hăng Krist, yua dah ñu pơtrŭn ñu pô, hrup hăng ñu djai. Amăng đang Getsemane, đŭt rơnŭk Yêsu iâu laĭ tui anai: Ƀu djơ̆ tui hăng kâo ôh kiăng, samơ̆ tui Ih kiăng. Mathiơ 26, jơlan 39. Ƀơi ta pơđŭt mông iâu laĭ hrup anai, ta kiaŏ tui tơlơi rơbat Yêsu git gai ta pơ kơyâo bơrơkal. Kơyâo bơrơkal ƀu djơ̆ anih mơak mơai ôh. Ƀiă pơ đang anŭn, ñu Yêsu čơdơ̆ng rơngot ruă pran hăng rŭng răng. Mathiơ 26, jơlan 37. Hăng ñu iâu laĭ klâo wơ̆t: Ơ Ama, tơdah dưi, pơđuaĭ bĕ kơčŏk anai mơ̆ng kâo. Mathiơ 26, jơlan 39. Kơyâo bơrơkal ƀu djơ̆ anih mơak mơai ôh. Ta kiăng tơlơi djru mơ̆ng bơngăt hiam, đah mơ̆ ta dưi laĭ: Ƀu djơ̆ hơdră kâo ôh, samơ̆ hơdră Ih Ama. Tơdah ta djai hăng Krist, kar kaĭ mơ̆n ta dưi hơdip đĭ hăng Krist. Êphêsô 2, jơlan 4 truh pơ 6. Samơ̆ Ơi Adai jing Pô pơdrŏng amăng tơlơi pap drap, hmâo khăp laih kơ ƀing ta hăng tơlơi khăp prŏng prin biă mă. Wơ̆t dah ƀing ta hmâo djai laih amăng tơlơi soh ƀing ta tŭ mơ̆n, Ñu hmâo pơhơdip glaĭ laih ƀing ta hrŏm hăng Yang Krist, yua kơ mơ̆ng tơlơi pap yơh ƀing gih dưi klaih. Ñu hmâo pơhơdip glaĭ laih ƀing ta hrŏm hăng Ñu, laih anŭn brơi ƀing ta dŏ be̱r hrŏm Ñu ƀơi abih bang anih amăng adai. Hăng tơlơi tui, ta kiaŏ tui Abraham hăng Yêsu pơ anih pơyơr, ta mŭt pơ anih bơngăt Ơi Adai, Pô Ama. Ta djai hăng Krist, laih anŭn ta hơdip đĭ hăng Ñu, đah mơ̆ hăng tơlơi đaŏ, dưi hơdip hlŏng lar. Laih anŭn ta dưi mŭt jĕ Ơi Adai hăng Ñu brơi kơ ta tơlơi dưi, đah mơ̆ ta dưi ngă hơdră dêh čar Adai Ñu. Mơta rơma, tơlơi kơhnâo dơlăm Ơi Adai. Kơyâo bơrơkal trả lời abih tih. Ñu trả lời abih tơlơi tơña ta, ƀôdah tơlơi ta nghi ngờ kơ Ơi Adai. Hăng Ñu trả lời hơget ý nghĩa tơlơi hơdip. Akha abih tơlơi tơña ta hmâo yua dah ta nghi ngờ kơ tơlơi khăp Ơi Adai. Yêsu rŏng djai amăng kơyâo bơrơkal, kiăng pơklaih ta. Jing anai yơh tơlơi trả lời hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai. Tơdah ta ñăn tơlơi trả lời anai, jing añu ta ƀu tin ôh kơ tơlơi dưi Ơi Adai. Yua dah hiư̆m Ơi Adai pô hmâo tơlơi dưi prŏng, brơi Ñu pô dŏ hăng drơi jăn Yêsu hăng atŏl amăng kơyâo bơrơkal, ataih mơ̆ng Ama Ñu, tŭ mă abih tơlơi soh mơnuih mơnam, đah mơ̆ Ñu dưi pơala tơlơi soh mơnuih mơnam. Tơlơi trả lời kơ tơlơi ngă anai pơƀuh brơi kơ ta tơlơi kơhnâo dơlăm Ñu. Krist ƀu dŏ djai ôh lăm kơyâo bơrơkal. Tơlơi sĭt hăng tơlơi djơ̆ găl Ơi Adai hmâo kiăng kơ pơhơdip glaĭ Ñu, đah mơ̆ Ñu dưi dŏ gah hnuă Ama Ñu pơ adai. Anai trả lời câu hỏi yua hơget Ơi Adai pô hmâo tơlơi dưi prŏng brơi tơlơi ƀu djơ̆ găl hăng tơlơi tơnap amăng tơlơi hơdip. Tơlơi trả lời anai jing jơ̆ng jai đôč. Ơi Adai amra phat kơđi tơlơi djơ̆ găl abih gơnam pơjing nanao hlŏng lar. Yua kơ tơlơi khnâo Ơi Adai dơlăm, ta dưi thâo abih gơnam amăng tơlơi hơdip mơ̆ng ƀing hlơi tŏ kă mă tơlơi khăp Ơi Adai hăng ƀing khăp kơ Ñu. Ñu amra ngă klă hiam kơ tơlơi hơdip ƀing hlơi khăp kơ Ñu. Tơlơi khăp hăng tơlơi sĭt Ơi Adai kơ̆ dŏ, yua dah sa čô Ñu yơh hmâo tơlơi dưi hloh kơ abih gơnam pơjing. Rôm 8, jơlan 28. Ƀing ta thâo laih, abih bang tơlơi pơpŭt glaĭ leng kơ jing hĭ tơlơi hiam kơ ƀing khăp kơ Ơi Adai, jing kơ ƀing mơnuih Ơi Adai hmâo iâu mă tui hăng tơlơi Ñu ruah mă hlâo. Đŭt mơnuih dơ̆ng, yua dah Ơi Adai kaih phat kơđi kơ ƀing ngă sat amăng lŏn tơnah anai, lu ƀing gơñu klaih mơ̆ng tơlơi soh. 2 Pêtrôs 3, jơlan 9 laĭ: Khua Yang ƀu kaih ôh pơsit tơlơi Ñu ƀuăn, kar hăng đơđa mơnuih pơmĭn, samơ̆ Ñu dŏ gir hăng ƀing gih, ƀu kiăng sa čô hlơi či răm rơngiao ôh, samơ̆ kiăng kơ abih bang leng kơ kơhma̱l tơlơi soh. Sa tơlơi pơhmutu jing tơlơi hơdip ơi John Newton, ñu čih ƀơi adoh Amazing Grace, ý nghĩa tơlơi khăp pap. Hăng tơlơi ruah ñu pô, ñu ngă sat kơ lu mơnuih ƀơi ñu ngă bruă đuaĭ mơnuih hlŭn amăng thun 1700. Tơdah Ơi Adai phat kơđi tañ đơi hăng pơdjai hĭ ñu, tơlơi hơdip ñu phara mơtam. Samơ̆ Ơi Adai gir añ hăng ñu. Ơi Newton laih anŭn rơkâo tơlơi pap ñai hăng čơkă mă Krist amăng tơlơi hơdip ñu. Kơnh dơ̆ng, ñu djru pơđŭt hĭ bruă yua hlŭn mơnă mơ̆ng čar Great Britain. Laih anŭn rơgao dơ̆ng, ơi Newton laĭ: Khă tơlơi hơdơr kâo brơi brơi, kâo hơdơr dua mơta rơđah rơđông. Kâo mơnuih hmâo tơlơi soh lu lin, hăng Krist pơklaih kâo prŏng prin. Amăng tơlơi hơdip gơmơi pơ čar Mi, lu mơnuih ủng hộ bruă čăt ană hăng mă bruă kơtang kiăng plih hĭ luật kiăng pơdơi čăt ană, yua dah ñu kiăng kơ čăt ană pơ čar America. Luật djai kuăt anai pơdjai rơgao kơ 60 tỉ ană nge amăng čar US. Ding kơna Pôl iâu ñu pô soh hloh kơ abih ƀing hmâo tơlơi soh. Yua kơ ñu kơtư̆ juă lu khul sang jơnum hlâo kơ ñu giŏng mơnuih đaŏ. Hăng kơnh dơ̆ng arăng tŭ kơjuă ñu yua dah ñu đaŏ. 1 Kôrintô 15, jơlan 9 truh pơ 10. Yua kơ kâo jing khua ding kơna anet hloh kơ abih bang, ƀu năng lăp ôh arăng iâu kơ kâo khua ding kơna, yua kơ kâo hmâo ngă sat laih phung sang Ơi Adai kơ Ơi Adai. Samơ̆ hăng tơlơi pap Ơi Adai, kâo jing kar hăng kâo jing ră anai, laih anŭn tơlơi pap Ñu pha brơi kâo ƀu jing đôč đač ôh. Samơ̆ kâo mă bruă gleh hloh kơ abih bang ƀing khua ding kơna pơkŏn, ƀu djơ̆ kâo pô ôh, samơ̆ tơlơi pap Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng kâo. Tơlơi pap ñai. Ta dưi ƀuh tơlơi kơhnâo dơlăm Ơi Adai, tơbiă mơ̆ng tơlơi khăp dơlăm Ơi Adai kơ mơnuih mơnam, hăng tơlơi pơhmutu lu biă mă kơ ƀing ñăn tơlơi đaŏ, hăng klaih mơ̆ng ngă sat, laih anŭn ngă hiam amăng adai čar anai. Samơ̆ Ơi Adai ƀu brơi ôh tơlơi sat ngă sui đơi hăng Ñu ƀu phak. Hrơi tơdơi, tơlơi khăp pap Ñu amra đŭt mơ̆n. Trŭm hră laĭ, hlâo kơ hrơi anŭn truh, tơlơi klă amra pơthâo brơi laih kơ abih mơnuih mơnam hăng abih bang čar. Hrơi ta anai yơh, hrơi ta dưi rơkâo tơlơi pap, hăng Ơi Adai dưi pap brơi. Yêsu laĭ, Ñu rai kiăng hơduah hăng pơklaih mơnuih rơngiă. Ñu laĭ, Ñu ƀu hmâo rai kiăng klah kơđi ta ôh, samơ̆ Ñu rai kiăng pơklaih ta. Sĭt yơh Ơi Adai, Pô djơ̆ găl, brơi tơlơi ƀu djơ̆ găl jing jai đôč, yua dah abih ƀing ta ƀu djơ̆ găl ôh. Ñu laĭ, sa ƀing duăm ruă đôč kiăng kơ bác sĩ. Samơ̆ anai Ñu ruai kơ abih ƀing ta. Yua kơ lý do anai yơh, Ñu pơđar Ană Ñu, kiăng pap brơi kơ ƀing ngă soh kơ gơñu. Amăng tơlơi pơhmutu, Yêsu ruai kơ sa čô hlŭn dơ̆ng hơnưh prŏng kơ khua ñu, hăng khua gơñu pap ñai hĭ hơnưh dơ̆ng anŭn. Giŏng khua anŭn pap ñai hĭ hơnưh dơ̆ng anŭn, pô hlŭn anŭn hmâo sa čô mơnuih dơ̆ng đa sĕt đôč hơnưh kơ gơñu, samơ̆ gơñu glŏm hĭ pô anŭn amăng sang krư̆, yua dah gơ̆ dơ̆ng hơnưh hăng ñu. Amăng tơlơi pơhmutu anai, arăng ruai kơ tơlơi tơdu kơ tơlơi pap ñai mơ̆ng pô hlŭn anŭn. Yua anŭn yơh, khua hlŭn anŭn plih hĭ tơlơi pơmĭn hăng pơđar kơ hlŭn anŭn klah hĭ abih hơnưh ñu dơ̆ng. Tơlơi hrăm mơ̆ng tơlơi pơhmutu anai kiăng kơ ta ƀuh abih mơnuih lê̆ soh hăng tơlơi soh sat, kơƀah tơlơi khăp kơ Ơi Adai. Ñu brơi tơlơi pap prŏng biă mă kơ ta. Hăng Ñu sa kiăng ta pơpha glaĭ tơlơi pap anŭn hăng mơnuih ngă sat hăng ta. Kơ lu ƀing ta, tơlơi soh ta ƀu rơđah rơđông, ta ƀu dưi hơngah ôh, hăng ta ñen ta mơnuih soh. Samơ̆ kơ ƀing mơnuih iâu ñu pô mơnuih hiam klă, mơnuih hơdip kiă tơkơlŭt kơnuk kơna, ñu ƀu lăng ôh ñu pô mơnuih hmâo tơlơi soh. Amuñ bĕ ñu yua lý do ñu mơnuih jơnum, ƀôdah ñu ngă tơlơi klă, ñu plač ñu pô hăng pơmĭn ñu huăi hmâo tơlơi soh ôh. Samơ̆ Ơi Adai ƀuh abih pran jua ta. Yêsu lăng kơ tơlơi kluh muaih hrup hăng tơlơi klĕ pơyŭ, laih anŭn tơlơi hil pơrơmut hrup hăng tơlơi pơdjai mơnuih. Mơ̆ng hlâo kâo hơdip hrup anai. Sa mơmŏt kâo hmư̆ ơi Billy Graham amăng TV. Ñu pơtô tơlơi klă phrâo mơ̆ng Ơi Adai ƀơi Yêsu djai brơi kơ ta. Kâo hmâo tơlơi dŏ kơtuă mơ̆ng tơlơi pơtô anai. Samơ̆ kâo pơmĭn, yua dah kâo tin kơ hdruôm hră pơhiăp, hăng kâo tin kơ Yêsu, jing tơdah kâo ngă klă, jing anai đu laih. Tơlơi đaŏ kâo jing ngă mă klă hơjăn kâo đôč. Tơlơi ngă klă kâo hrup hăng tơlơi ruă ƀu dưi pơsuaih. Anai yua dah kâo ƀu hmâo tơlơi tơkeng phrâo. Ơi Adai pơƀuh brơi sĭt tơlơi ƀu klă tơbiă mơ̆ng pran jua kâo. Ƀơi kâo hrăm hră pơ trường đại học, giŏng sa thŭn dŏ amăng anih ƀu tin kơ Ơi Adai, kâo hơngah hĭ hdruôm hră pơhiăp hăng ƀu tin ôh kơ Ơi Adai. Amăng mông hơdip tui anŭn, Ơi Adai pơƀuh brơi kơ kâo pran jua kâo hăng pơyơr brơi tơlơi klaih Ñu kơ kâo, mơnuih soh sat. Khă kâo mĭn kâo ƀu tin ôh kơ Ơi Adai, kâo thâo kâo dưi klaih yua dah tơdah kâo tin kơ hdruôm hră pơhiăp yơh, hdruôm hră sĭt, hăng kâo tin kơ Yêsu Ană Ơi Adai, jing sĭt yơh kâo mơnuih rơngiă. Yua anŭn yơh kâo tŏ kă mă Ñu, hăng kâo kơnang Ñu amra ngă abih tih pơkŏn. Hră Êphêsô 2, jơlan 8 truh 9 laĭ: Yua kơ tơlơi khăp pap Ñu yơh ƀing gih hmâo tŭ pơklaih hĭ laih, jing mơ̆ng tơlơi đaŏ yơh, laih anŭn tơlơi anŭn ƀu djơ̆ mơ̆ng gih pô ôh, samơ̆ anŭn jing gơnam Ơi Adai brơi pơyơr yơh, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng khul bruă mă ôh, tui anŭn ƀu hmâo hlơi dưi pơang ôh. Tơlơi song klaih hăng tơlơi hơdip hlŏng lar jing tơlơi pơpha hiam mơ̆ng Ơi Adai. Bruă ta jing ta sa tŏ kă mă tơlơi pơpha Ñu brơi anai, hăng krăn anai ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng bruă ta ngă ôh. Tơlơi pơkŏn Ơi Adai kiăng jing Ñu kiăng ta pap ñai brơi kơ ƀing soh hăng ta. Tơlơi dŏng prŏng Yêsu kiăng ta ngă, jing Ñu kiăng ta pap ñai hơnưh tơlơi soh arăng hmâo hăng ta. Bruă ngă anai amra pơklaih ta hăng djru ƀing hlơi soh hăng ta dưi tŏ kă mă tơlơi song pơklaih mơ̆ng Ơi Adai. Mơta năm, lý do kơ tơlơi ƀơ̆ng mơñum drơi drah hăng hơdră ngă pơkŏn. Hdruôm hră pơhiăp hmâo lu tơlơi pơtă pơtăn. Lu tơlơi pơtăn anai jing pơtăn kơ ta kiăng ngui amăng hrơi lễ, đah mơta hơdơr kơ tơlơi sĭt yôm phăn. Anai yơh ta iâu hơdră pơtăn, ƀôdah phiăn pơtăn. Amăng hdruôm hră Tơlơi Pơgop Hơđăp, Ơi Adai hmâo klâo hơdră pơtăn kơ abih sang anŏ Israel kiăng kơ nao pơ Yêrusalem kiăng ƀơ̆ng huă ngui. Tal blung jing hrơi phet. Ñu pơđar sang anŏ Israel ƀơ̆ng huă hăng mơnơ̆ng ană triu lơ̆m mơmŏt ling jang pơr gao sang ƀing hlơi pik drah ană triu tŭm dar bah amăng. Amăng mơmŏt anai, abih ană kơčua pơkŏn tơkeng mơ̆ng Êjip djai. Yua anŭn đŭt nuĭ Pharaô pơklaih ƀing mơnuih Israel mơ̆ng ngă hlŭn. Samơ̆ kiaŏ tui kơ tơlơi ƀuh pơanăp mơ̆ng Pô Pơala lĕ hrơi phet yơh jing hmutu kơ tơlơi khăp Ơi Adai kơ ta. Ƀơi ñu pơyơr Yêsu kiăng pơklaih ta mơ̆ng tơlơi hlŭn kơ tơlơi soh. As a sacrifice for our salvation from the slavery of sin. Lễ tal dua mơ̆ng hră Tơlơi Pơgop Hơđăp jing lễ Pentecost ƀôdah lễ Shavuot, truh amăng 50 hrơi giŏng lễ phet. Kiaŏ tui kơ mơ̆ng đưm, Môis hmâo mă hnal 10 mơta tơlơi juăt amăng 50 hrơi giŏng hrơi ngui kơ hrơi phet amăng Êjip. Ơi Adai kiăng kơ ƀing gơñu pơyơr pơdai lơ̆m yan rơŏt anŭn, pơdai să boh hlâo mơ̆ng thŭn tal blung anŭn. Tơlơi pơƀuh pơanăp anai yơh thŭn Yêsu pơdah Ñu pô, hrup hăng ană triu ƀu hmâo tơlơi rơka pơyơr brơi kơ ta lơ̆m hrơi phet, jing thŭn Jua Bơngăt Hiam tuh rai amăng sang jơnum Pentecost, hăng lơ̆m 3000 čô mơnuih klaih. Jing anai yơh sĭt boh hlâo pơyơr kơ Ơi Adai. Lễ tal klâo jing phet bơyan hơpuă ƀôdah phet Succoth. Arăng ngui rĭm thŭn pơ Yêrusalem. Hrơi lễ anai jing rĭm sang anŏ dŏ čang jai amăng anih sang dŏ, amăng sa tuần kiăng hơdơr glaĭ kơ ƀing mơnuih Israel mơ̆ng đưm ƀơi ñu dŏ tơguan amăng tơdron tač. Anai jing lễ ƀing gơñu ngui yua kơ đŭt nuĭ hrơi bơyan hơpuă amăng yan puih. Ta tin, anai pơƀuh pơanăp laih, kiăng amra truh, kiăng pơgiŏng bruă ƀơ̆ng huă kơ tơlơi pơdŏ rơkơi bơnai ană triu, hlâo kơ Yêsu Krist rai glaĭ tal dua. Amăng mông anai yơh tơlơi ƀơ̆ng huă đŭt nuĭ kơ bơngăt, ñu brơi ia hơjan mơ̆ng bơngăt hiam, tuh rai lơ̆m thŭn đŭt nuĭ, thŭn pơphrâo glaĭ. Trŭm hră Tơlơi Pơgop Phrâo hmâo mơ̆n klâo tơlơi phiăn Yêsu pơtă pơtăn kiăng kơ ta hơdơr ngui ƀơ̆ng huă. Tal blung jing ta ƀơ̆ng drơi drah hăng yua ƀañ tơpŭng hăng mơñum ia tơpai kiăng hmutu kơ drơi jan hăng drah Yêsu tuh brơi kơ ta. Yêsu pơtă pơtăn brơi kơ ding kơna gơñu, ƀơi ƀing gơñu ƀơ̆ng huă hrơi phet hrŏm hơbĭt đŭt nuĭ anŭn. Hlâo kơ tơhan pŏng Ñu ƀơi kơyâo bơrơkal, jing Ñu yơh sĭt triu hrơi phet. Anai yơh pơhmutu kơ tơlơi khăp Ơi Adai djai brơi kơ ta, đah mơ̆ ta hmâo tơlơi song pơklaih amăng tơlơi hơdip ta. Rĭm ta ƀơ̆ng drơi drah kiaŏ tui kơ phiăn Ñu pơtă, ta hơdơr kơ tơlơi khăp Ñu kơ ta. Phiăn tal dua lĕ jing tơlơi baptem ƀôdah tơlơi pơñŭ. Yêsu pơƀuh tơlơi baptem hăng pơtăn kiăng kơ ta ngă tui anai, kiăng kơ abih mơnuih dưi ƀuh ta hmâo čơkă laih Krist amăng tơlơi hơdip ta. Anai jing pơƀuh ta djai kơ ta pô, ƀơi ta ñŭ trŭn amăng ia, hăng ƀơi ta tơgŭ tơbiă mơ̆ng ia. Anai pơhmutu kơ tơlơi hơdip ta hlơi hăng Khua Krist. Tơlơi ngă anai, ta pơƀuh tơlơi khăp ta kơ Ơi Adai, yua kơ tơlơi pơtă pơtăn tal blung mơ̆ng 10 mơta tơlơi juăt laĭ: Ih khŏm khăp kơ Khua Yang Ơi Adai ih hăng abih pran jua, hăng abih bơngăt, laih anŭn hăng abih tơlơi pơmĭn ih. Mathiơ 22, jơlan 37. Phiăn đŭt nuĭ jing tơlơi rao tơkai. Yêsu pơƀuh brơi kơ ding kơna Ñu lơ̆m hrơi ƀing gơñu ƀơ̆ng huă amăng hrơi phet đŭt nuĭ anŭn. Amăng tơlơi phiăn ngă anai, ta pơƀuh kơ adơi ayŏng adơi amai ta tơlơi khăp ta kơ ƀing gơñu, ƀơi ta pơtrŭn ta pô, đah mơ̆ kiăng mă bruă kơ ƀing gơñu. Yêsu ngă tơlơi anai kiăng pơƀuh brơi kơ ta hiư̆m ta amra sa yao tơdruă ta, đah mơ̆ ta dưi ngă kiaŏ tui kơ tơlơi pơtăn tal dua anai. Ƀơi ñu laĭ: Ih khŏm khăp kơ pô jum dar ih kar hăng ih pô. Mathiơ 22, jơlan 39. Samơ̆ ñu laĭ thêm: Gih ăt ngă mơ̆n kar hăng kâo hmâo ngă laih kơ ƀing gih. Kiăng laĭ lăk glaĭ, tơlơi ƀơ̆ng drơi drah pơƀuh tơlơi khăp Ơi Adai kơ ta. Tơlơi baptem pơƀuh tơlơi khăp ta kơ Ơi Adai. Hăng tơlơi rao tơkai pơƀuh tơlơi khăp ta kơ tơdruă ta.